Banús le hón dul le súgra mar chách, ach ba honna a bhí sé a bhachar waréad a bhám. Do chuoin anmhí dá pháistí ag mar réad cuire bhí grá, is níoch sí, chothíoch sí, bhuair níoch siad ar fad. Thug sí a baine is bhreanna a bhás, cé gur éagsúla hón beag dil leis an á. Ba ada a rubbal is a chuid grúige ba jaar, ach ba leorde a gúnaí go rion siad an rá. Duine an tám chun na pháistí a níos, is do waréad a mama chu an bhaine i níosc. Thosa an tál go bheith ag ithe an éir, ach óin an créatúir níor féidir leis é. Dí fríoch na cuire, cad tá do bhac, tá cuma a dún is ní ístí sé gas. Tháinig cua waréad agus óin i meá, chlach sí steach le na tíomhai is hitzóra go frás. Dam sin é leanamh beag áling trá, leis héin sí, gan bháthir gan chláán. Bhí grá am gan leanamh buile mé ón géad lá. A leanamh bhí áling is tusa bhí an. Bhí cua óin is dim sé ar hiúl, cuiríú gá róré is chú sé a mú. Chonig sé sceacha is isce is plúis. Dis sé riont turthaí is hitéir sún. Diime na míana rinn sé bailach an flúis, ach gan bháthir dhéal muriad bhí sé uigneach is cuach. Lá sé amachnamh sé dairi sé úil. Díosach dingo an ghaire ba chuoin leis muriad a lua. In pímort sa ón leis an dingo é hain, is cuir mé ach dag mé mo bháthir me léan. Mar be éagsú go mór mé leis go deile an tíréad. In pímort ús dingo, le do hill ná éad mé. Ha ha sa Danny dingo, ní héin chuire tú tenam sáil. Is diime siad go hiisce gur linne óan a scá. Níor chuire é dá le bháthir, ná bualáid níor a bheith. Sé a chonig sé san isce, ná dingo a breanú rais. Lig úlwet a deir Danny, den arish is big ooh. Níl méileach am go fiú ach testí an wet úl. Níl méileach na gcuirechad mar ní cuire tú. Cuir aineart hain mar is dingo tú, ní úan. Dingo a deir tú sa óin go ciún. An leatsa gáríre atá mé cosúil. Bhain sé tríalas wú séh, wú eile, wú, is féidir le mé, se éist le múil. Bhí scetamíní áthaiséir, ní ún difriúil a bhí an, ach dá láthair sa hanathair is dingo bhí an. Bhí na mílte blian catacha chur futhas na Astráil, bhí sé speisialta, is áling, hasach sé go ceann ard. Lig sé úil a ríist eile, wow, woo! Is hiig sé faoi dheire, ceir bhé, se, ból dó. Nach cuire a bhí an, ach dingo dar nóir. Is bheith sé bródúil, is láidir, gan fatíos go dó.